Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin sala sèttong jhâlânna kaulâ bi' sampèyan pakon nyemma' dâ' orèng-orèng soleh. Jhâlân untuk malancar parjhâlânan kaulâ bi' sampèyan dâ' alam kobhur. Sèttong sahabat marèksanè dâ' Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, ma taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lamma yalhaq bihim?" Kanjeng Nabbhi, kadhi ponapa pendapat panjhennengngan è dâlem sèttong orèng lakè' sè lebur dâ' orèng-orèng soleh, tapè amalla ta' padâ bi' orèng soleh? Amalla ta' padâ bi' orèng soleh. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng sè lebur dâ' orèng laèn bhâkal apolonga paghi' neng arè kèyamat. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan makè ta' padâ bi' Bhuju' Tohir, torè nyemma' dâ' Bhuju' Tohir. Dâtengngèn hol, kèrèmèn Fatihah, kèrèmèn tahlilan, kèrèmèn du'a bi' kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan makè ta' padâ ibadana sareng para ulama. Nyemma' dâ' ulama, baik sè odi', baik sè sèdhâ, kènto sadhâjâ tandhâ-tandhâ mu'jizat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa barokah bân kabhâghusân èpaterros langsung neng ommat Muhammad kènto sampè' paghi' arè kèyamat. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ka'dinto para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, aropa'aghin kalakowan palèng ghâmpang. Lebur dâ' orèng soleh, nyemma' dâ' orèng soleh, adu'aaghin orèng soleh, kènto ibadah palèng ghâmpang. Bahkan meskipun palèng ghâmpang, bisa mennang dâ' dhusa-dhusa sè èlakonè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, tapè sabhâligghâ, bâji' dâ' orèng bhâghus, bâji' dâ' ulama, bâji' dâ' orèng wali, bâji' dâ' orèng-orèng bhâghus ka'dinto, kènto maparcoma dâ' ibadah sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan. Torè, sampèyan mèlèya semma' dâ' orèng bhâghus, napa mèlèya jhâu dâ' orèng bhâghus, mèlèya lebur dâ' orèng bhâghus, napa mèlèya tadâ' hubungan sakalè dâ' orèng bhâghus? La ta' kennal bi' ustad, la ta' kennal bi' ulama, la ta' kennal bi' orèng ahli ibadah. Torè jhâ' lepas kontrol odi', Pa'. Sala kaulâ bi' sampèyan ibadah yen-nayen, torè ngampèng dâ' sè semma'. Al-qaribu minal qaribi qarib, al-habibu minal habibi habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bil khusus sè samonja Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Thaib Hadiri sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Al-Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani jhughân sanget abdhina amoljâ'aghi, bân tantona sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz. Nyo'on sapora manabi ta' kalar nyebbhut satu per satu. Sadhâjâna abdhina sanget amoljâ'aghi sadhâjâ para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, utamaèpon sesepuh dhisa beserta sadhâjâ perangkat, tantona sadhâjâ jajaran panitia pelaksana peringatan Haul Bhuju' Socèn sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ta' katinggalan sahibul bait sè menyediakan fasilitas è sa'at mangkèn, beserta sadhâjâ majlis keluarga besar ka'dinto tempat sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân, salawat bân salam malar mantan salalu tercurahkan ka haribaan sanjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pengikut sampè' arè kiamat. Sanget rajâ pangarep malar mandhâr papangghiyân palèngghiyân dân kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem parghelaran acara Haul Bhuju' Socèn è sa'at mangkèn ètarèma kalabân samporna sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi kasennengngan kabhunga'an dâ' almarhum bân sadhâjâ para almarhumin sè èkanèyat, dhâddhi kabhâghusân, barokah, manfaat, kasalameddhân sè bhâkal èkaollèya dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sanna' potowan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kèrana ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi sabâgâi ommat sè palèng molja sè toman odi' neng attas dhunnya ka'ènto, èngghi ka'ènto ommat Muhammad. Samangkèn tangghâl 1 bulân Molod. Alhamdulillah, dân kaulâ bân panjhennengngan ghâdhuwân sampongan khusus dâ' palèng moljâna Nabbhi, palèng èkalèburin sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ malar mandhâr ollèya manfaatta. Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, manossa sè èparèngè rahmat khusus sareng ajunanèpon Allah. Bahkan Kanjeng Nabbhi ka'ènto rahmat. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ngotos Kanjeng Nabbhi, kacuali Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan nampa'aghi rahmat-rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem sadhâjâ kabhâghusân. Kanjeng Nabbhi rahmat è kandi' manossa, Kanjeng Nabbhi rahmat è kandi' hèwan, Kanjeng Nabbhi rahmat è kandi' kabhungka'an, bahkan Kanjeng Nabbhi rahmat è kandi' langngè' bân essèna, bhumè bân essèna. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Kanjeng Nabbhi sè aropa'aghi rahmat otama ka'dinto èparèngè kanèserran kabellasân dâ' kaulâ bi' sampèyan sabâgâi ommat. Ponapa ta' toman nyangka kaulâ bi' sampèyan bahwa Kanjeng Nabbhi lebbi lambâ' ètèmbhâng emma' embu' kaulâ bi' sampèyan? Kanjeng Nabbhi sè salalu enga' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Orèng-orèng sè ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabbhi, tapè parcajâ dâ' Kanjeng Nabbhi. Ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabbhi, tapè ajuwângaghi aghâmana Kanjeng Nabbhi. Ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabbhi, tapè maca wiridda Kanjeng Nabbhi, bân samacem. Baginda Rasulillah è dhunnya palèng bellas dâ' kaulâ bi' sampèyan. Para' sèdhâ, Kanjeng Nabbhi jhughân palèng bellas, è kobhurân palèng bellas, neng kèyamat bân ta' mator sampè' paghi' è sowarghâ, malar mandhâr sadhâjâ èako sabâgâi ommatta. Amin. Allahumma. È dhunnya Kanjeng Nabbhi salalu enga' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan bârâmpa kalè enga' dâ' Kanjeng Nabbhi bân sèyang bân malem? Carèta'aghi sareng para sahabat, Kanjeng Nabbhi manabi maos Qur'an è tengnga malem, ka'dinto manabi dâpa' dâ' ka sowarghâ, Kanjeng Nabbhi enga' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Sampè' pan-bârâmpan jam Kanjeng Nabbhi coma nangès bân molar, "Ya Rabb, ummati, ummati, Pangèran, ommat dân kaulâ, ommat dân kaulâ sè ta' nyapo' dâ' dân kaulâ, padhâddhiyâghi ahli sowarghâ." Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi manabi maos Qur'an tengnga malem lèbât dâ' ayat naraka, molar polè, atowat polè Kanjeng Nabbhi, "Ya Rabb, ummati, ummati, Pangèran, ommat dân kaulâ, ommat dân kaulâ sè ta' nyapo' dâ' dân kaulâ, jhâ' sampè' pamaso' apoy naraka." Amin. Allahumma. Anèka Kanjeng Nabbhi è dhunnya, sèttong bâkto Kanjeng Nabbhi bâdâ è kobhurân. Anantè' janaza, ghi' ta' dâteng janaza, Kanjeng Nabbhi molar. Sampè' para sahabat marèksanè, "Ma yubkika ya Rasulullah? Ponapa sè mamolar panjhennengngan, Kanjeng Nabbhi?" Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Wadidtu law anni laqitu ikhwani." Engko' cè' kerrongnga, cè' terrona atemmo bi' tang tarètan. Sahabat takerjhât, "Awalasna bi ikhwanik ya Rasulullah? Shallaina ma'ak, wa sumna ma'ak, wa jahadna ma'ak." Ponapa dân kaulâ kabbhi para sahabat bânnè tarètanna panjhennengngan, Kanjeng? Dân kaulâ asalat bi' panjhennengngan, apasa bi' panjhennengngan, ajuwâng aghâma Islam bi' panjhennengngan. Kanjeng Nabbhi napa jâwâb? "La, bânnè kakè sè èmaksod sèngko'. Antum ashabi, kakè kabbhi tang sahabat. Wa ikhwani alladzina lam ya'tu ba'di, yu'minuna bi wa lam yarawni." Tang tarètan sè èkakerrong engko' satèya rèng-orèng mu'min sè ta' nyapo' dâ' sèngko', tapè iman dâ' ka sèngko'. Kanjeng Nabbhi sapa asompa, "Wallahi, engko' sè ngambâ paghi' neng tang kolla neng arè kèyamat, malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ." Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi toman molar onto' kaulâ bi' sampèyan, Pa', kaulâ bi' sampèyan bârâmpa kalè molar onto' Kanjeng Nabbhi. Anèka baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, neng kobhurân, san para' sèdhâ'â Kanjeng Nabbhi, napa sè èkarèna bi' Kanjeng Nabbhi? Sampon malaèkat maot dâteng mènta èdin nyabut nyabâna. Kanjeng Nabbhi mator dâ' malaèkat maot, "Amhilni, ya malakal maut. Engko' mènta antos sakejjhâ' sampè' dâteng malaèkat Jibril." Akhèrra malaèkat Jibril rabu, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mator Kanjeng Nabbhi, "Ya Jibril, man li ummati min ba'di?" Jibril, mon kaulâ èpasèdhâ samangkèn bi' Allah, sèra sè tanggung jawab dâ' ommat kaulâ mangkèn? Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabbhi ghi' mèkkèr dâ' emma rèng Lè'èr Ghunong, dâ' emma rèng Kombhângan, dâ' emma rèng Madhurâ, dâ' emma rèng Indonesia, lagghi' mon kaulâ tadâ', Jibril. Maka Malaèkat Jibril acabis dâ' ka Allah bahwa Kanjeng Nabbhi marèksanè dâ' remma ommaddhâ manabi Kanjeng Nabbhi sèdhâ. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, qul li habibi Muhammad, inni la ukhzihi fi ummatihi abadan." Jibril, kabâlâ dâ' tang bur-lèburân Muhammad. Paghi' neng arè kèyamat, Muhammad lo' èpakacowa lèbât ommaddhâ. Artèna napa? Bânnya' ommaddhâ sè palèng bânnya' maso' sowarghâ, bânnya' palèng salamet, sakalèyan aghi' malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Sampon Malaèkat Jibril mator dâ' Kanjeng Nabbhi, "Al-an ya Jibril, qad tabat nafsi." Samangkèn Jibril, kaulâ ampon tennang. Kanjeng Nabbhi pas tennang sè ècabut nyabâna sampon bâdâ jaminan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, sampon Kanjeng Nabbhi maso' kobhurân, pagghun asambhung bi' kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Kanjeng Nabbhi sè enga' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Hayati khairun lakum, wa mamati khairun lakum." Tang odi' kabhâghusân dâ' tang ommat, bân tang matè polè jhughân kabhâghusân dâ' tang ommat. Anapa? Sabâb amalla tang ommat sè odi' ta' nyapo' ka sèngko', èlaporraghi bi' malaèkat ka sèngko'. "Fa in wajadtu khairan, hamadtullaha alaih, wa in wajadtu siwa dzalik, istaghfartullaha lakum." Engko' mon nemmo tang ommat ngalakonè amal ibâdâ sè ghus-bhâghus, engko' noro' bhunga neng akhèrat, engko' noro' bhunga neng kobhurân, engko' mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ tang ommat sè ghi' pot-lopot, engko' usaha sakellar pagghun astighfarraghi dâ' ka Allah. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan tamaso' ommat sè ollè istighfar Kanjeng Nabbhi. Amin. Allahumma. È dhunnya palèng bellas Kanjeng Nabbhi, para' sèdhâ'â Kanjeng Nabbhi, neng kobhurân Kanjeng Nabbhi, neng kèyamat, Pa'. Sampon Allah Subhanahu wa Ta'ala alaksana'aghi kèyamat, rata dhunnya ka'dinto. Allah marènta dâ' Malaèkat Jibril, "Jibril, sarè kobhurrâ Muhammad è bâbâ." Malaèkat Jibril toron di attas langngè', nemmo dhunnya kènto rata ampon. Petteng, adâ' damar sama sakalè. La ta' èpangghi ka'emma tasè', adâ' songay, adâ' ghunong, rata. Malaèkat Jibril abâli polè dâ' Allah, "Ya Allah, cambur kobhurrâ Nabbhi Muhammad, petteng è bâbâ, rata, ta' èpangghi man-ka'imman." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta abâli polè. Akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala makalowar sonar dâri kobhurrâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabbhi èentarè bi' Malaèkat Jibril temmo alèngghi, la ampon odi' polè, Pa'. Mersè'èn abu dâri bhâdhânna sè molja. Ponapa kalèma partama sè kalowar dâri Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kanjeng Nabbhi marèksanè dâ' Malaèkat Jibril, "Ayyu yaumin hadza ya Jibril?" Arè napa samangkèn Jibril mè' nè-bânnèyan? Malaèkat Jibril molar sambi ajâwâb, "Ka'dinto sè èkoca' arè kèyamat, Kanjeng Nabbhi. Ka'dinto sè èkoca' arè hèsabhân. Ka'dinto sè èkoca' arè bâlessan. Ka'dinto sè èkoca' arè dhi-budhi." Para rabu, saampon mèreng jhâ' samangkèn ka'dinto arè kèyamat, Kanjeng Nabbhi marèksanè polè dâ' Malaèkat Jibril. Marèksanè napa? Bânnè marèksanè na' potona, bânnè marèksanè kalowarghâna, bânnè marèksanè sahabat. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Aina makanu ummati ya Jibril?" Jibril, ka'imma kennengnganna ommat sè ta' nyapo' dâ' dhân kaulâ, dhân kaulâ terro langsung apangghiyâ. Malar mandhâr, dhân kaulâ tamaso' sè èkakerrong sareng Kanjeng Nabbhi paghi' neng arè kèyamat. Amin. Allahumma. È arè kèyamat, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, teppa' nètè. Tètè ka'dinto tètè bulu kèjhâ'ân Malaèkat Malik. Malaèkat Malik tokang toghun apoy naraka èpondhut bulu kèjhâ'ân, ètarèk sareng Allah è partengnga'anna, è bâktengnga'anna naraka Jahannam. Naraka ka'dinto sempit ka bâbâ padâ bi' somor. Èlobângè è tengnga, èberri'in tètè ka'dinto. Khilaf ulama. Bâdâ ulama adhâbuwâghi tètè ka'dinto sèttong. Bâdâ ulama adhâbuwâghi tètè ka'dinto duwâ'. Sè kanan andi' rèng Islam, sè kacèr andi' rèng kafir, fasèk bân munafèk. Para rabu, lanjhâng parjhâlânan 4.500 taon. Partama nètè ka'dinto Kanjeng Nabbhi. Èsadâmpèn kalabân kalowarghâna, pas sahabatta, pas orèng-orèng sè lebur dâ' Kanjeng Nabbhi bân kalowarghâ, bân na' potona para habaib, bân para syarifah sè barisan salanjutta. Kanjeng Nabbhi sampon nètè kènto atolèya ka budi malolo, sampè' bâuna ètegghu' bi' Malaèkat Jibril. Mangkèn Kanjeng Nabbhi padâpa' dhimèn, mangkèn pas atolè ka budi. Aponapa Kanjeng Nabbhi mè' atolè ka budi? Kerrong, tako' bâdâ ommaddhâ sè ngarapas ka bâbâ naraka, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ghi' padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Sampon maso' sowarghâ para rabu sat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabâ' rèng-orèng ommat Muhammad sè maso' naraka tingkat palèng tèngghi, Pa'. Èdhâbuwâghi para rabu sat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, apoy kènto lo'-ngello' dâ' sabhâdhân mon dâ' ommat Muhammad. Ngello' èbâbânto' odâ ka'dinto. Sadhâjâ nangès, sadhâjâ dâlem karowadhân. Akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta Malaèkat Jibril, "Jibril, parèksa dâ'emma kabâdâ'ân ommat Muhammad neng naraka." Sampon Malaèkat Jibril maso' dâ' ka ommat Muhammad sè bâdâ è naraka, takerjhât kabbhi. Ommat Muhammad sè bâdâ neng tas-attas ka'dinto, para rabu sat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, atanya, "Pasèra sampèyan?" Malaèkat Jibril ajâwâb, "Sèngko' malaèkat sowarghâ bânnè malaèkat naraka." Karna sè maso' Malaèkat Jibril ghântheng ropana bân ro'om bâuna, mostè bânnè malaèkat naraka. Tanya'aghi bi' ommat Muhammad, "Pasèra sampèyan?" "Kaulâ Jibril, èotos bi' Allah onto' nèngghu sampèyan. Sampèyan kabbhi kènto ommat Muhammad." San mèreng asmana Kanjeng Nabbhi Muhammad takerjhât kabbhi. "Adhu, engko' bi' bâ'eng neng naraka tas-attas rè ommat Muhammad. Andi' nabbhi nyamana Muhammad." Acerrèng kabbhi orèng naraka kènto ngolok Kanjeng Nabbhi. "Wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah. Ka'imma sampèyan Muhammad, ka'imma sampèyan Muhammad, kaulâ ommaddhâ panjhennengngan." Atosan taon è dâlem naraka kaloppaè jhâ' andi' nabbhi nyamana Muhammad, Pa'. Bâru enga' san Malaèkat Jibril maso' dâ' naraka, èkabâlâ bi' Malaèkat Jibril, jhâ' sampèyan kènto ommaddhâ sèttong nabbhi asmana Muhammad. Para rabu sat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Pa', sampon nèngalè kabâdâ'ân ka'dinto, Kanjeng Nabbhi alapor, Malaèkat Jibril alapor dâ' Kanjeng Nabbhi è sowarghâ. Kanjeng Nabbhi takerjhât, ghi' bâdâ sabâgiyân ommaddhâ cècèr neng apoy naraka. Amèt dâ' ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ kalowara ngangkès sabâgiyân ommat sè ghi' cècèr neng apoy naraka." Èyèdhi'in sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nompa' buraq. Kanjeng Nabbhi nompa' buraq kènto, buraq ampon tompa'an sè palèng tandhes. Ghi' adhâbu, "Asri' ya buraq, dhuliyân patandhes buraq, ko' terro aghâr sè ngangkèsè tang ommat neng apoy naraka, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma." Pon. Anèka baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èsèyapaghi sareng Allah sebagai hadiah dâ' kaulâ bi' sampèyan. Manabi nabbhi-nabbhi sè laèn dâteng dâ' ommaddhâ kèng nyambi adzâb, Pa'. Nabbhi Nuh kèng makarem orèng. Nabbhi Hud nappor ommaddhâ kalabân lap-kèlap. Sadhâjâ bi-nabbhi lambâ' ommaddhâ bânnya' èpalobâr bi' Allah, nabbhina ghi' ta' matè. Tapè laèn sareng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana rahmatun muhdah." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Sèngko' rèya rahmatta Allah sè èparèngaghi hadiah dâ' tang ommat." Rèng parèng hadiah, bânnè rèng parèng biyasa, tapè hadiah kamoljâ'ân. Hadiah ta' èbâghi kacuali dâ' orèng-orèng sè juara. Nèka kèya kaulâ bi' sampèyan ommat Muhammad ollè hadiah baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr dhâddhiyâ juara paghi' neng arè kèyamat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, satengnga dâri kaistimewana Kanjeng Nabbhi Muhammad, para rabu sat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mo'jizat kènto ta' lobâr sampè' arè kèyamat. Karna tadâ' ommat sè ngadhebbhi arè kèyamat kacuali ommat Muhammad. Maka ommat Muhammad ommat terakhir, syari'atta syari'at terakhir, aghâmana aghâma terakhir. Maka wajib aghâma kènto èpaterros sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' paghi' arè kèyamat. Para rabu sat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, satengnga dâri karomana Kanjeng Nabbhi. Napa mo'jizadda Kanjeng Nabbhi, èngghi kènto Kanjeng Nabbhi neng ommaddhâ kènto palèng bânnya' èparèngè auliya. Palèng bânnya' rèng wali neng ommaddhâ para nabbhi kènto ommat Muhammad. Ommat Muhammad palèng bânnya' rèng walina. Ommat Muhammad palèng bânnya' orèng-orèng bhâghussa. Bahkan ommat Muhammad ta' lobâr walina sampè' paghi' arè kèyamat. "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq hatta atallahu bi amrih. La yadurruhum laumatu la'im." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Ta' kèra pagghun bhâkal bâdâ'â sakalompo' dâri tang ommat. para auliya, para ulama, para syuhada, pejuang-pejuang Islam sampè' paghi' arè kiyamat, ta' bahaya makè bi' orèng èca-anca, ta' bahaya makè bi' orèng èlang-alang, ta' bahaya makè bi' bhâjingan èlang-alang. Ulama, para auliya, para syuhada pagghun bhâkal peddhâng neng ommat sè èpèlè ka'dinto, ommaddhâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâteng ngabâlâ dâ' kaulâ bi' sampèyan kabhâr bhâghus kènto, bahwa neng setiap zaman mostè bâdâ wali, Pak. Neng setiap zaman mostè bâdâ wali. Lambâ' ècarèta'aghi sareng para ulama, sala sèttong Imam As-Suhrawardi, è dâlem kètabbhâ para rabu, Kanjeng Nabbhi ghi' teppa' dhâddhi nur. Ghi' ta' èparèngè jasad, ghi' tadâ' kabâdâ'ân ka'dinto. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèngalè dâ' nurra Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampon ètèngalè sareng Allah, nurra Kanjeng Nabbhi kènto todus sampè' ngaremmes pello bân nyang bârâmpa, 124.000 pello. 124.000 pello kalowar dâri nurra Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ètakwil sareng para ulama bahwa walina Allah è dâlem ommat Muhammad è sabbhân zaman ta' korang dâri 124.000 orèng. Walina Allah Subhanahu wa Ta'ala sè semma' dâ' ka Allah, orèng-orèng soleh sè èpèlè bi' Allah è dâlem sabbhân zaman kènto ta' korang dâri 124.000 orèng. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala ècarèta'aghi sareng Kanjeng Nabbhi dâ' ka ommaddhâ. È dâlem tang ommat bâdâ 70 orèng, pangkaddhâ padâ bi' pangkaddhâ Nabbhi Ibrahim. Atèna bân ibâdâna bân khosong padâ bi' Nabbhi Ibrahim. Ghâjâ nèka, sèra Nabbhi Ibrahim? Nabbhi Ibrahim nabbhi sè andi' julukan Khalilullah, bur-lebur Allah. Ta' osa jhâu dâri Nabbhi Ibrahim, ommat Muhammad bâdâ sè andi' pangkat èkalebburin Allah padâ bi' Nabbhi Ibrahim. Bâdâ sabâgiyân dâri wali kènto pangkaddhâ padâ bi' pangkat Nabbhi Musa. Sèra Nabbhi Musa? Nabbhi Musa Kalimullah. Nabbhi sè langsung èdhâbuwin bi' Allah bâdâ è ka'emma bisaos. Ta' nambu èpatoro' dâ' Malaèkat Jibril. Bâdâ è tasè' Allah langsung adhâbu. Bâdâ è alas Allah langsung adhâbu. Nèka Nabbhi Musa. Ommat Muhammad bâdâ khosong ibâdâna, akhlakka, bân jhughân pangkaddhâ padâ bi' Nabbhi Musa. Bâdâ sabâgiyân walina ommat Muhammad ka'dinto polè jhughân. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pangkaddhâ padâ bi' pangkaddhâ Malaèkat Jibril, Pa'. Bânnè manossa, bânnè malaèkat. Sè lakar makhluk sè ta' tomana ma'siyat dâ' Allah. Pamimpinna malaèkat mala Malaèkat Jibril sè andi' 600 bângbâng. Ommat Muhammad bâdâ sè andi' ibâdâna padâ bi' ibâdâna Malaèkat Jibril. Wiridda padâ bi' wiridda Malaèkat Jibril. Khosong padâ bi' khosong Malaèkat Jibril. Aro bâdâ sè padâ bi' Malaèkat Mikail. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tapè Kanjeng Nabbhi ta' tomana adhâbu, bâdâ neng tang ommat sè pangkaddhâ padâ bi' pangkaddhâ sèngko', tadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-napa? Karna Kanjeng Nabbhi coma neng Nabbhi Muhammad ta' bisa èkantongè, napa, èyampèngè sareng orèng laèn. Nabbhi Ibrahim ghi' bisa pangkaddhâ ètabâng bi' walina ommat Muhammad. Nabbhi Musa pangkaddhâ ghi' bisa ètabâng bi' walina ommat Muhammad. Tapè pangkaddhâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam coma neng sèttong, ta' èbâghi dâ' orèng laèn, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya syafa'addhâ. Amin. Allahumma. Pon lèbât para auliya Kanjeng Nabbhi adhâbu, rè wali neng ommat Muhammad setiap zaman kènto, Allah lo' marempa' langngè', Pa'. Lèbât atèna para auliya, atè, Pa'. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Engko' andi' pan-bârâmpan wali neng tang ommat. Ma fadalan nas bi kasrati siyam wala shalah." Bâdâ pan-bârâmpan wali, lo' nyalèp dâ' manossa polana bânnya' bhâjângnga, bhunten, bhâjângnga sabiyasa. Bânnè polana bânnya' pasana, bânnè. Pasana sabiyasa. Anapa, para rabu? Innama fadalahum bin nushi lil muslimin wa sakhawatin nafs. Para rabu, anapa, Pa'? Andi' pangkat wali kènto kalabân atè sè bersè. Anasèhat dâ' orèng Islam, adâ' budina, Pa'. Bâdâ orèng adâ' budi, èadâ' mèsem, è budi nyongka'aghi. Nèka orèng balik bukkak nyamana. Nèka bâdâ orèng wali ta' enga' nèka, Pa'. Jujur dâ' orèng Islam. Wa sakhawatin nafs, nafsona lambâ' dâ' orèng laèn. Ahli nolong, ahli sabbhâr, ahli jujur dâ' orèng laèn. Bihim qamatis samawat wal ardun. Lèbât Orèng-orèng wali jiyâ, atèna rèng wali. Sè enga' jiyâ sè èkalèburân bi' Allah. Atèna rèng wali nyebbâr barokah sampè' langngè' ta' rempa', sampè' bhumè ta' karucuk. Bihim yumtarun. Lèbât ka'dinto Allah adu'um ojhân dâ' manossa sè odi' neng dhunnya. Lèbât barokana para auliya, lèbât kabhâghusânna para auliya, kaulâ bi' sampèyan sampè' samangkèn ghi' pagghun odi' ollè nè'mat dâri Allah, malar mandhâr ollè barokana para auliya. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, termasuk sala sèttong kabanggaan kaulâ bi' sampèyan samangkèn apolong satarètanan, sabhâlân, satangghâ'ân kaangghuy ngaholèn Bhuju' Tohir. Torè kaulâ bi' sampèyan aniyat, malar mandhâr papangghiyân palèngghiyân kaulâ bi' sampèyan samangkèn bisa'a mabhunga Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabhunga Bhuju' Tohir bân para auliya, sehingga kaulâ bi' sampèyan paghi' salamet sana' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, anèka nè-bânè sè ampon èterrangngaghi bi' Kanjeng Nabbhi, kaulâ bi' sampèyan pakon nyarè jhâlân kaangghuy jhâlân akhèrat. Parjhâlânan dâ' akhèrat, ghâ-ongghâ'ân, petteng, lècèn. Nèka parjhâlânan dâ' akhèrat. Wallahi, innahu lasafarun khatir. Dhâbuna para ulama, demi Allah, parjhâlânan dâ' alam kobhur, parjhâlânan sè sanget bahaya. Kaulâ bi' sampèyan molaè samangkèn kodhu arancana. Napa sè èbângona neng kobhurân bi' kaulâ bi' sampèyan? Apolonga bi' sèra kaulâ bi' sampèyan san matè, Pa'? Kaulâ bi' sampèyan èntar dâ' Malaysia, 3 bulân sangrèna parjhâlânan sè mangkat. Èntar dâ' Kalimantan, 3 bulân sabellunna, èkarèna dâ' emma laghi' engko' è Kalimantan bân samacem. Nèka parjhâlânan sè lebbi penting èkarèna bi' kaulâ bi' sampèyan. Alakowa napa san nganjhâr olo dâjâ, Bu? Apolonga bi' sèra sampèyan è kobhurân? Abângona napa? Abângona roma è sowarghâ, napa abângona roma è naraka? Sadhâjâ kènto bâdâ jhâlânna bân bâdâ katerrangan sè ampon èterrangngaghi sareng para ulama. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sala sèttong jhâlânna kaulâ bi' sampèyan pakon nyemma' dâ' orèng-orèng soleh. Jhâlân untuk malancar parjhâlânan kaulâ bi' sampèyan dâ' alam kobhur. Sèttong sahabat marèksanè dâ' Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, ma taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lamma yalhaq bihim?" Kanjeng Nabbhi, kadhi ponapa pendapat panjhennengngan è dâlem sèttong orèng lakè' sè lebur dâ' orèng-orèng soleh, tapè amalla ta' padâ bi' orèng soleh? Amalla ta' padâ bi' orèng soleh. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng sè lebur dâ' orèng laèn bhâkal apolonga paghi' neng arè kèyamat. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan makè ta' padâ bi' Bhuju' Tohir, torè nyemma' dâ' Bhuju' Tohir. Dâtengngèn hol, kèrèmèn Fatihah, kèrèmèn tahlilan, kèrèmèn du'a bi' kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan makè ta' padâ ibadana sareng para ulama. Nyemma' dâ' ulama, baik sè odi', baik sè sèdhâ, kènto sadhâjâ tandhâ-tandhâ mu'jizat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa barokah bân kabhâghusân èpaterros langsung neng ommat Muhammad kènto sampè' paghi' arè kèyamat. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ka'dinto para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, aropa'aghi kalakowan palèng ghâmpang. Lebur dâ' orèng soleh, nyemma' dâ' orèng soleh, adu'aaghi orèng soleh, kènto ibadah palèng ghâmpang. Bahkan meskipun palèng ghâmpang, bisa mennang dâ' dhusa-dhusa sè èlakonè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tapè sabhâligghâ, bâji' dâ' orèng bhâghus, bâji' dâ' ulama, bâji' dâ' orèng wali, bâji' dâ' orèng-orèng bhâghus ka'dinto, kènto maparcoma dâ' ibadah sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan. Torè, sampèyan mèlèya semma' dâ' orèng bhâghus, napa mèlèya jhâu dâ' orèng bhâghus, mèlèya lebur dâ' orèng bhâghus, napa mèlèya tadâ' hubungan sakalè dâ' orèng bhâghus? La ta' kennal bi' ustad, la ta' kennal bi' ulama, la ta' kennal bi' orèng ahli ibadah. Torè jhâ' lepas kontrol odi', Pa'. Sala kaulâ bi' sampèyan ibadah yèn-nayèn, torè ngampèng dâ' sè semma'. Al-qaribu minal qaribi qarib, al-habibu minal habibi habib. Dhâbuna para ulama, sè semma' dâ' sè semma' andi' hokom, sè lebur dâ' orèng sè èkaleburi jhughân èkaleburi. Torè kaulâ bi' sampèyan sala la ta' semma' dâ' Allah, nyemma' dâ' orèng sè semma' dâ' Allah, agoncèng. Sala la ta' èkaleburi bi' Allah, nyemma' dâ' orèng-orèng sè èkaleburi. Malè jhughân ollè tampessa kaleburan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, lebur dâ' orèng soleh kènto amanfaat. Lambâ' bâdâ sahabat salalu èpanggil bi' Kanjeng Nabbhi polana segghut ngalakonè dhusa, Pa'. Lambâ' è zaman sahabat mon bâdâ orèng ngalakonè dhusa rajâ nèka èpanggil bi' Kanjeng Nabbhi èbukbuk apolowan, ètokol neng nya'-bânnya'na orèng. Bâdâ sèttong sahabat ètokol mon, sakejjhâ' ètokol, sakejjhâ' ètokol. Sampè' sahabat alaknat dâ' orèng kèto. Adu, ma aktsara ma yu'ta bih. Cè' ceppetta èpanggil, sakejjhâ' ètokol, sakejjhâ' ètokol. Kanjeng Nabbhi mèreng dâ' laknadda sahabat kènto ngalanglang. Èjhâ' laknat. Engko' lo' tao dâ' orèng rèya illa annahu yuhibbullah wa rasulah. Orèng rèya makè la bânnya' dusana, ghi' pagghun andi' duwâ' kalakowan sè molja napa? Lebur dâ' ka Allah, lebur dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghâlânon, ghâlânon, jhâ' ghetton sampèyan mon bâdâ orèng ghâlânon secara tèngkana jhâu dâri ibadah, tapè san matè, matè bhâghus. Bânnya' ghâlânon sepor-sepor orèng bâlatèr. San matè korang sataon, èinsap bi' Allah. Matè malem Jum'at andi' wudu neggu' Qur'an. Kadhâng kalèbun, kadhâng orèng-orèng sè lakar ghellâ' ujâu bân samacem. San para matè èinsap bi' Allah. Anapa? Bisa jadi bâdâ atè sè lebur dâ' para ulama. Bâdâ atèna nyambhung dâ' para wali. Sèngghâ kènto sè bisa ngangkès neng akhèr odhi', èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr èkollèdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, tapè sabhâligghâ dhâbuna Imam Ja'far As-Shadiq, jhâ' sakèng bâdâ orèng, "Lau anna rajulan shama naharah wa qama lailah wa anfaqa malah ilaqan ilaqa wa qama bainar rukni wal maqam." Para bu, jhâ' sakèng bâdâ orèng, bân arè pasa sonnat, bân malem tangè malem, bân sadhâjâ dhunnyana èbâghi lem jhâlân sadhâka bân parjuwangan, ibadah ataonan è adâ'na Ka'bah, sampè' èpatè'è bi' orèng neng adâ'na Ka'bah, matè syahid neng adâ'na Ka'bah. Sadhâjâ ibadah sè èlakon kènto parcoma mon neng atèna tadâ' lebur dâ' orèng soleh, tadâ' bâji' dâ' orèng-orèng sè ahli ma'siyat, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè partama, kaulâ bi' sampèyan entar dâ' hola bhuju'. Pabhâjheng entar dâ' hola-hola bhuju', hola para ulama, para habaib, para masyayikh, Pa'. Kènto bânnè tadâ' pa-ponapa. Sampèyan akompol neng holan. Bâdâ malaèkat sè ngabsèn. Ècatet nyamana sèra sè ngeddhek tarok, sèra sè amassa', sèra sè entar. Nèka malaèkat kabbhi kalèlèngè. Bilâ sè èbâca nèka, Pa', paghi' sè èbâca. Nèka mon paju dâ' Bhuju' Tohir. Insyaallah kaulâ bi' sampèyan noro' rombongnga Bhuju' Tohir. Amin. Allahumma. Anèka sè èmaksod para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kanjeng Nabbhi adhâbu, dâ' sèttong sahabat sè akompol lem dzikir, è dâlem du'a, è dâlem kabhâghusân. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Arapa mè' akompol kakè? Ma ajlasakum?" Maka sahabat adhâbu, "Ma ajlasana illa dzikrullah." Ta' makompol dâ' dân kaulâ kacobâ adzikir dâ' Allah Kanjeng Nabbhi, bân nga'-ngèngè'è nè'mat Islam, nga'-ngèngè'è dân kaulâ èparèngè nè'mat abhânto ajunan. Dhâbuna para sahabat, "Allah, ma ajma'akum illa dzalik." Demi Allah, ya sompa, kakè ta' akompol kèng karna jârèya. Maka sahabat asompa, "Allah, ma ajlasana illa dzalik, ya Rasulullah." Demi Allah, kaulâ ta' toju' kacobâ kèng masalah ka'dinto. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ama inni la astakhlifukum tuhmatan bikum." Kèngèn, ya, engko' lo' mènta sompa kèng jhubâ' panyangka ka kakè enjâ'. Tapè ghi' bhuru Jibril dâteng dâ' sèngko', kabâlâ dâ' sahabat sampèyan Muhammad sè along-polong ka'dissa', bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yubahi bihim ahlas sama, aghâbây kabhângghâ'ân Allah dâ' ka malaèkat pèttong langngè'. Orèng sè akompol è tahlilan, è molodhân, lem jhâlân ibadah, èsebbhut nyamana tong-sèttong bi' Allah, èkabhângghâ dâ' malaèkat pèttong langngè', ngalar mandhâr teppa'a dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tamaso' sè ta' kala penting, è dhâlem hol bhuju' samangkèn kaulâ bi' sampèyan andi' ghânjhârân silaturrahim, sèttong kalakowan sè cè' pentingnga, Pa'. Tètè ka'dinto paghi' 4500 parjhâlânan. Bâdâ sè ongghâ, bâdâ sè toron, bâdâ sè dhâtar. Sadhâjâ ka'dinto para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' andi' ghu'-tegghu' kacobâli orèng sè ngalakonè kalakowan duwâ'. Napa? Orèng sè amanah. Amanah napa saon? Amanah è lem jhâlân ibadah èlakonè. Amanah è lem jhâlân ma'siyat èjhâuwi. Amanah ro'-patorong tatangghâ. Amanah dâ' kalowarga. Amanah dâ' tarètan. Amanah dâ' tanggung jawab sè ètanggung kaulâ bi' sampèyan neng kampong. Anèka andi' ghu'-tegghu' paghi'. Sè nomer duwâ', orèng nyambhung bhâlâ bân amanah ka'dinto andi' ghu'-tegghu' kanan kiri, molaè nètè sampè' dâpa' ka labângnga sowarghâ, malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bahkan dhâbuna para ulama, silaturrahim majembhâr rejekkè, malanjhâng omor, ibadah otomatis, napa polè sè alako ulama, napa polè sè alako orèng bhâghus, makè orèng bencolèng, mon anyama silaturrahim, bi' Allah èbâles neng dhunnya, Pa'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Adâ' ibadah sè lanjhâng, sè ceppet tandhes bâlessa neng dhunnya, kecuali duwâ'." Napa? Abhâktè dâ' rèng seppo bân nyambhung bhâlâ. Duwâ' nèka, Pak. Orèng sè abhâktè dâ' rèng seppona bân nyambhung bhâlâ kènto bi' Allah ta' èparèngè ghânjhârân neng akhèrat malolo, tapè mostè bâdâ bâlessan neng dhunnya. Èpajembhâr rejekkèna, èpalanjhâng omorra, bân èpabhâghus tèngka pola kalowargana. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bahkan sampè' rèng kafir, Pak. Rèng kafir èbâles kèya bi' Allah mon alako bhâghus, tapè lo' èbâles neng akhèrat, karna ta' parcajâ dâ' ka akhèrat. Karna rèng kafir ta' parcajâ dâ' Allah, ta' èparèngè bâles neng akhèrat. Èbâles kemma? Èbâles neng dhunnya. Ibadah-ibadah, napa pola ibadah sè ta' nemmo niyat, bânnè ibadah bhâjâng, bânnè ibadah pasa, nyambhung bhâlâ, nolong orèng, aberri' tao jhâlân dâ' orèng posang. Ngangkè', napa, ngangka' ajhuma'èn orèng neng sar-pasar. Nèka ibadah ta' nemmo niyat. Ibadah-ibadah ka'ènto mon èlakonè rèng kafir, èbâles bi' Allah. Bahkan Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Inna ahla baitin qad yakunu fajara, fayunmi lahumul amwal wal athmar bisilatihim arhamahum." Kadhâng sèttong roma ka'ènto bâncolèng kabbhi. Embu'na ta' abhâjâng, emma'na mabu' malolo, ana'na narkoba, bâncolèng kabbhi. Tapè bi' Allah èpasukses odi'. Jhâ' ghetton, Pak. Karna lakar ghânjhârân ibadah bânnè pèssè, ghânjhârân ibadah bânnè dhunnya. Jhâ' ghetton mon orèng abhâjâng mèskèn terros, jhâ' la abhâjâng ghi' mèskèn. Jhâ' rèng bânnè soghi bâlessa bhâjâng, Bu. Bâlessa bhâjâng sowarghâ, jhâ' ngala' samangkèn. Dâ' nèka jhughân sampèyan jhâ' ghetton mon bâdâ orèng kafir, fasèk, monafèk, bâncolèng, tapè jhân soghi, jhân ongghâ tèngkana, jhân monjuk tèngkana, para rabu, ka'ènto bisa jadi andi' kalakowan sè ngonjhâng bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhunnya. Sala sèttongnga orèng nyambhung bhâlâ. Tèngghu rèng kafir èbarat, anapa mè' theng-ghântheng? Ghi' soghi, romana theng-ghântheng, kalakowanna ghâjina jâ-rajâ bân bisa jadi rèng kafir nyambhung bhâlâ. Rèng Islam ka'ènto patang tatta' satarètanna. Ollè barokah ka'imma. Torè kaulâ bi' sampèyan ka'ènto maèmot dâ' kaulâ bi' sampèyan bahwa silaturrahim termasuk ibadah sè otomatis dhunnya akhèrat. Mostè bâdâ bâlessa dhunnya akhèrat. Kaulâ bi' sampèyan ka'ènto na' potona orèng sèttong, è attas ternyata sèttong, malar mandhâr ka'dinto maso'a dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi. Èngghi, "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Pakon ajhârin nasab ka'dinto. Ghellâ' èsebbhut silsilana bhuju' soccèn. Malè padâ onèng bahwa kaulâ bi' sampèyan kalowar dâri orèng sèttong è attas, sehingga apolong ka'ènto setiap apangghi alèngghi kaulâ bi' sampèyan andi' ghânjhârân silaturrahim sè bhâkal dhâddhiyâ barokah dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on sapora, mungkin coma ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.